Gut. Da wird dieser. Ah, jetzt kimm schon. Servus und willkommen zu einer kleinen Runde Mario Kart. Jetzt werd's euch vielleicht ein bissel wundern, ich hab gesagt, das letzte Mal war die letzte Folge Mario Kart, aber das hat jetzt einen einfachen Grund, warum ich jetzt noch mehr Folge aufnehm. Erstens, ich bin ein Rebell, ganz klar. Und zweitens, ich hab jetzt so einen Haufen Folgen vorproduziert von irgendwas, hab ich mir gedacht, ich hab jetzt einfach Bock drauf. Und wenn ich auf was Lust hab, dann mach ich's einfach. Nehmen wir einen Charakter, wo ich noch nie genommen hab. Einen Waluigi, wenn er hergeht, geh her, da geh her. Und wir machen ein Teamrennen. Das ist jetzt einmal ein bissel Abwechslung, was reinkommt. Und welches nehmen wir? Das schaut gefährlich aus. Motorrad, na, das gefällt mir. Ja, damit, da mach ich alle platt. Passt, auf geht's. So, noch bin ich 12. Ah, mit dem Schlitten, da druckst du ganz schnell viere. Solang. Da sind schon wieder diese Dreckspinguine. Diese greislichen Viecher. Die, wenn ich schon wieder seh, da haut's mich schon automatisch aus der Piste raus. Alter, wenn man Pilz einsetzt, dann stellt's den Kahn auf. Das ist ein Gefährt. Der Aff bleibt hängen. Krieg ich was Gescheites? Na, bloß ein kleiner Pilz. Ihr geht's weg. Brav. Habt's gesehen, wie brav mir die vorbeilassen haben? Ah! Welche Farbe? Ich bin blau, gell? Ja. Das da sind Gegner da vorn. Wie oft fahr ich jetzt halt noch gegen die Scheißwänd? Gib mir Windschatten, Kollege. Oder machst du so? Mir wurscht. Aber wenn ich jetzt da unten anschau, glaub ich, ist bloß der Mario aus meinem Team gut. Sonst sind ja wieder nur Pfeifen am Start. Jetzt komm, du bist in meinem Team, du kannst mir Windschatten geben. Na, gib's mir halt nicht. Mein Mario, du bist da so gut. Ha, getroffen. Donkey Kong triff ich. Ah ja, ich selber kann ich mich auch nicht treffen, stimmt. Gut, jetzt schießen wir ab. Und da sind wir Erster. Bleibt's für ja jetzt auf der Seite, ihr greisligen Viecher. Oh Mann. Jetzt fahren wir mal links. Ah! Da fahren wir einmal links! Da wundert man sich nur, warum ich die Viecher da nicht mag. Ja, Windschatten endlich. Jetzt lass mich vorbeiziehen. Und wird das ein Doppelsieg, dann muss ich noch am Donkey Kong vorbei. Komm, jetzt gib mir Windschatten. Ich kann meinen Teamkollegen auch locker runterhauen. Das war nicht das Problem. Letzte Runden. Hängen wir uns einmal gescheit rein. Es wird auf jeden Fall ein Kopf-an-Kopf-Rennen mit den Affen da, oder? Der, wo auch die ganze Zeit an die Wänd fährt. Ich weiß nicht, was mit dem los ist. Vielleicht haben sie halt alle Deppen auslassen, aber gut, die hab ich schön platziert. Das find ich gut, dass meine Teamkollegen immer den schönen Blitz haben. Oh Mann. Na, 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 na. Ah, das ist a berühmte Hassstell. Also eigentlich ist die ganze Bahn eine einzige Hassstell von mir. Jetzt sind wir souverän vorbeigekommen. Und jetzt müssen wir eigentlich einen sauberen Abstand haben, oder? Weil da bin ich jetzt eigentlich, ja, das war solide. Doppelsieg wird das. Jetzt mach ich noch ganz. Wie weit hinten sind die? Gut. Da wird dieser. Ah! Jetzt komm schon! Na, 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 na. Du, das lasst mir jetzt vielleicht schon nicht schön gewinnen. Und der Mario, der Depp, ist noch hinten geflogen. Was wählen wir als nächstes aus? Ich glaub, natürlich Regenbogenboulevard, das ist ganz klar. Da schneiden wir 100 Pro super ab. Ein Traum. Von mir auch gern als LSD-Bahn bezeichnet. Weil's da vorkommst, als wärst auf einem Trip. Gut, jetzt erst einmal ein Geschenk, ein gescheites, dann bin ich schon mal zufrieden. Bananen. Für den Affen hinten ein paar Bananenpflanzen. Also Mario, streng dich jetzt einmal an, gell? Ich mag jetzt nicht, dass es nochmal so endet. Bombe, da treffen wir schon einen. Wow. Hello, darkness, my old friend. Ja, do wärst ja blöd, wenn du des woßt. Aber der Koopa, der fliegt obi, des is aa net schlecht. Ah! Leichte Ticks wieder, was ich do hab. Aber bloß mit so einem Bonzenkant, oder? Do kannst halt net gscheit um Kurven driften. Jetzt, Mario, jetzt hab ich eh schon deine Konkurrenz ausgschaltet. Jetzt kannst du dir mal wenigstens a bissel einhängen. Ich bin doch nach links gezogen. Ja, Gott sei Dank bin ich einigerutscht. Wenn ich jetzt abgeflogen war, dann hätt ich blärt. Do dreht's mei ganz Team. Ja, wo is denn der Baby Mario? Seht ihr des? Ja, der hat ja gar kein Bock net. Aber dem dät ich schon verzeihen, wenn's do um was geht hat. Wow! Ja, souverän. Ah, is des was Langweiliges. Jetzt schaut euch mal, ah, den Vorsprung do an, wollt ich sagen. Und dann fahr ich erst mal gegen den Pfosten. Ja, jetzt kenn ich mich gar nimmer aus. Langsamer werden. Gut. Ja, mein Vorsprung is a bissel kleiner geworden. Ah, des war ja das eigene Geschenk. Do passiert nix. Sonst war des net gut ausgegangen für mich. Nehmen mer des noch mit. Do vorn, glaub ich, is jetzt eh gleich das Ziel, oder? Na, bissel noch. Jetzt, das Einzige, was jetzt noch fehlt, is mitten, wenn ich in der Luft bin, so a schöner blauer Panzer. Des kennen alle Leut, die Mario Kart spielen. Doppelsieg. Jetzt hammer's. Und wie schaut's jetzt aus? Punktemäßig. Na, wenn es so weiterläuft, dann wird des für a gscheite, langweilige Runden. Nehmt's mir alle meine Geschenke weg, habt's recht. Ja, do hab ich an Mario nach vorn geboostet, so muss des sei. Wie groß a Umweg is denn des eigentlich, wenn man do nach links fahrt? Des hab ich noch nie ausprobiert. Mach ich mal in der nächsten Runde. Ich weiß, es is a Umweg, aber ich weiß doch eh, dass ich am Schluss gewinn und dass ich wieder so einen Mordsvorsprung hab. Do kann man's auch ruhig ausprobieren. Und nach links oben, do bin ich auch noch nie gezogen. Wow, super Panzer. Gut eingesetzt, Tommy, gut eingesetzt. Also, na, do brauch ich nix mehr dazu sagen. Bananen! Gut platziert, auch net schlecht. Jetzt fahren mer mal nach links. Es is a gewaltiger Umweg, aber des möcht ich jetzt einfach mal sehen. Ja, was is denn des? Obwohl. Ja, es is schon a Umweg. Wennst vielleicht noch an Pilz oder so was hast, dann glaub ich geht's. Grüner Panzer. Ah, jetzt hab ich gemeint, jetzt krieg ich den. Hammer den elendigen. Okay, wenn von meinem Team wieder keiner was reißt, dann muss ich jetzt auf jeden Fall gewinnen, sonst schaut's bös aus. Gib mir Windschatten. Jetzt geh weg, du Affengesicht. Ah, do liegen noch meine ganzen Bananen. Die mir grad irgendwie an Arsch gerettet haben, weil der rote Panzer do drauf geprallt is. So. Und jetzt halt ich mir den Grünen mal irgendwie, falls was von hinten kommt. Halt ich mir hinten dran. So, noch einmal schön um die Kurven fahren. Und dann hammer des, okay, des is doch, is des was Lädscherts. Aber schaut's, Mario und Baby Mario, jetzt ziehen se an. Wie schaut's denn punktemäßig aus? Do müssen mer eigentlich haushoch vorn liegen. Ich sag's, haushoch. Do brennt nix mehr an. Als letztes hab ich mich für des, wie heißt die, Geistertal, glaub ich. Ich hab mich einfach für die entschieden, durch Zufall. Irgendwie muss man ja auch a Wahl treffen. Kann man ja nicht immer das Gleiche fahren. Natürlich triff ich den wieder nicht. müssen mer anziehen. Da hat widder einer. Ah, den zieh ich davon. Und schön hinten in Koopa rein. Jetzt hab ich mir gedacht, der wird bestimmt nach rechts fahren. Is er natürlich net, der Hammi. Aber jetzt ziehen mer vorbei. Oh na, is ja klar. Das war schon die erste Runde. Das is ja was kurz. Sollt ich eigentlich wissen, dass es a kurze Bahn is, weil ich se ja schon mal gefahren hab, aber egal. Rasieren dun mer trotzdem jetzt. Is der runnergeflogen? Is der runnergeflogen? Na. Ach, das is Peach. Letzte Runde, okay. Jetzt wird's spannend. Können mer die 35 Punkte oder irgend so was um den Dreh rum war's, können mer die halten? Reicht uns der Vorsprung aus? Haben mer gesehen, dass mer die mitnehmen können. Und jetzt halt, die halten mer einfach hinten dran. Mei, die Musik. Die Musik. Na, das macht mer doch nix. Ja, wo bleiben denn die alle? Ja, sag einmal. Also, das sind, na, also kannst ja net spielen. Gegen so a Maschine wie mich haben die ja keine Chance. Und wie is denn ausgegangen? Da schaut euch das an. Fast 50 Punkte. Geleck, und 60 hab ich gemacht. Also, das war's mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Was? Der Bowser war in meinem Team. Ja, den hab ich ja nie gesehen. Den hab ich kein einziges Mal gesehen. Genauso wie an Wario. Ja, die waren wahrscheinlich, sind hinten umeinander gegurkt. Aber is ja wurscht. Das war's mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.